það er eins og jörðin sé kippt undan fótum þér. Allavega var það mín upplifun og það breyttist svo margt. Það var ekki bara það að líkaminn var orðin eitthvað lasin. Það var félagslega var maður orðin veikari fyrir að því þú mátt ekki, þú veist, það bara svo margt sem breyttist, samskipti fólks. Breyttist þegar einhver veikist svona alvarlega. Fjárhagslega hliðarnar í lífinu breytast algjörlega og umturnast. Andlega hliðin og bara vangaveldur tilvistina og framtíðasín og lífsín alltaf. Ég hélt alltaf ekki erði nýlama en veist, ég verð ekki eins og nýla mamma. Ég hérna, verð ekki með sömu tækifæru, ég ólst upp að ég erði með. Af því að ég hafði sjálf fengið stuðningsfulltrúa nokkru sinnum í gegnum eigið ferli að þá vildi ég einhvern veginn taka þátt í þessu dásamlega stuðningsnet að það gerði svo mikið fyrir mig og hvað félagslegu tengingarnar okkar og félagslegt net okkar skiptir gífurlega miklu máli þegar maður lendir í veikindum og það að eiga svo einhvern samherja í svona stuðningsneti í gegnum þessa vegferð er líka algjörlega ómetanlegt. Ef ástvinum hans er að veikjast þá er hann ekki aðilinn sem að við erum að fara að tala okkar líðana því við viljum ekki að þeim líði enn verð. Nú stundum erfitt að leita í félagslega netið að því við erum of nátengt og við erum þá einhvern veginn alltaf að tala hlutina með áhyggjur af því að við séum að íþyngja einhverjum öðrum. Þess vegna þriðji aðili alltaf svo frábær aðili til þess að hafa samband við. Sjá manneski fyrir fram að mig sem leit bara þokkalega vel út, bara mér sem bara mjög falleg með lifandi hár á höfðinu og augabrúnir og augnhár og með geislandi líf í augunum og með sömu örin, alveg svo ég. Og bara fulla lífi og það vakti með mér svo mikla von að ég, ef hún gat þetta, þá lít ég kannski bara mögulega að geta þetta líka. Jafningjastuðningur er eitthvað sem er umfram þá þjónustu sem þú ert að fá innan heilbrigðiskerfisins, er umfram þau eyru sem þú hefur til að tala í innan fjölskyldunar og er einhver aðili sem getur veittir von og sýttir skilning vegna þess að viðkomandi hefur farið í gegnum það ferli sem þú ert kannski í miðju verkefni í að fara í gegnum sjálfur. Og þegar maður kemur þá eru allir bara, ó, þú ert með svo fínt hár eða æja, þú bara lítur rosalega vel út og maður finnur alveg að það er eitthvað sem veitir fólki vissa von að það er eitthvað áframhald eftir að þessu verkefni er lokið. Að tala sig í gegnum hlutina, að tala sig niður á einhverjar lausnir eða einhver úrræði eða einhver tækifæri er alltaf það sem skapar von og trú. Og fyrir utan það þannig er það að skilja alls konar tilfinningarlegan farangur eftir í kerrinu hjá okkur öðrum og þú þarft bara ekki að burðast með það lengur. Mér fannst rosalega erfitt að koma í gæði skóvalíðina í fyrsta skipti. En svo var það nú ekki erfiðar en svo að ég starfaði að hefa ráðgjöfa þjónustinni í kjölfarinu. tíma, þannig að hérna, það var ekkit skelfitt að koma inn vegna þess að hér mæti manni svo góður andi og allir alltaf boðnir og búnir til aðstofa með hvað sem er. Hvort sem þú ert vinur eða maki eða frekka eða frændi eða vinkona og það er einhver nákominn þér sem er að ganga gegnum eitthvað erfitt þá, og þig langar til þess að vera til staðar, þá er að gera bara að taka upp símann og hringja í stuðningsnetið og fá leiðbeiningar vegna þess að það er engin rétt viðbrögð og það er engin röng viðbrögð. Við erum öll bara mannleg og ég held að það mikilvægasta sem við eigum er þess að mannlegu tengingar okkar og ef þetta er það sem við eigum sameiginlegt því miður að krabba minn sé það sem við eigum sameiginlegt að þá er rosalega gott að vita að það eru margir sem eru þarna haukar í horni til þess að vera í ykkar liði.